liŋ ɛn walɛ jɔmɛ bee raar kä Jonglei State kä jɔmɛ wëë kä nɛy diaal kɔn te piny cieŋ kä Jonglei State, especially Nuääri gua̱n diaal kɔn te kä thi̱n ɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ i̱ Puɔl Naŋ kɛnɛ nɛɛkɛ cikɛ jiɛn pan. Run ɣöö jalɛ dan ɛ jäl kɛ kɛ cikɛ ɣɔr ɛ wec kä Jonglei ɛ la ɣöö jiɛn pa̱nykiɛn wäkä kɛ duŋ Red Belt ni te rɛy dhɔaar kä Jonglei State. Ca jɔw kulɛ nööŋ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱th ni gi̱i̱k ni ɣöö wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ mëë cɛ cop jɛn puɔ̱nydɛ cɛ duɔl kɛ kua̱r in kɔn kualɛ cɔal i̱ kua̱r dee ni gan buɔɔr te rɛy dhɔaar kä Jonglei State. Ala ɣöö cɛ lar kɛ gɔn te mɛ ŋän ba kɛ go̱o̱r jɛn ca jɛ lar nɛy diaal ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ wec ɣöö ba nɛy diaal ti kɔn lar kɛ ti jiɛk kä rɛy wec. Ciɛ nɛy ti kɔn in go̱r kɛ jɛ ɣöö jɛn a dee kumɛ dee yuan mac ɛ kɛn ba kɛ ti the same ba kɛ moc kɛ kui̱ kɛɛl ala ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ba ko̱r ba jɛ tɛr. Kɛ kɛ gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n duŋdɛ ɣöö yɛn nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ gaat buɔɔr tekɛ secret mi go̱o̱r a bä ka̱m yɛ. Mun ni ɣöö ɣän puɔ̱nydɛ bä la̱t kɛ la̱t mi ciek kɛ min cɛ la̱t rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Tuny ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Bä ŋuɔ̱t kɛ mi ba guɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ kööp bi nɛy diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan bikɛ kulɛ wee pär naath kɛ la̱t nan la̱t kɛ kumɛ kä kɛn diaal tin kɔn kualɛ cɔl i̱ caap ti kɔn nyiny kɛ kumɛ Jinub Sudan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ruac ɛmɔ jɛn cɛ duɔl kɛ kä kä duŋdɛ ɣöö dho̱r in kɔn ca mak kɛ kɛn jɛn pua̱nykiɛn ɛ wa jɛn i̱ bikɛ bo̱k piny dhɔaar mi cɔal kɛ kä rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Bor, ciɛ Bor mi cɔal kɛ i̱ dhɔr nan kun nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ tekɛ thi̱n ɛ piny cieŋ kä jɛn ɛn ɛmɛ cap. Duŋdɛ ɣöö kɛn dho̱r in kɔn ca lat ɛ kɛn ɛ wa ca ji̱kiɛn ca kɛ jiɔ bia gaat bia kɛ woc kɛ pɛl kɛ go̱r kä ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ba kulɛ lar ɛ ɣöö jɛn i̱ ca nɛy ti kɔn cɔal kɛ Ja̱ŋ Bor i̱ ca kɛ bo̱k ciɛ ca nɛy ti kɔn cɔal kɛ Red Belt. Ca kɛ bo̱k ɛ kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛn mëë cikɛ duɔl ca lar i̱ ca kɛ cɔl ɛmɔ ni kua̱r ɛ kɔn cɔal kɛ kua̱r bɔk ni gat tuɔ̱n ni dhɔaar tin kɔn kualɛ cɔl i̱ gaat buɔɔr cikɛ wä duɔl kɛ kɛ kɛɛl ciɛ kɛn min te kam mi diɛn ca jɛ lat ɛ kɛn. Min go̱o̱rɛ ɣöö bä ku lar yɛn nɛy diaal kɔn te rɛy wec tin cɔal kɛ ji̱ Jonglei State ɣöö ruac ɛn lat kɛ kɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn ɣöö kɛn tekɛ kɛ gak kɛ mi cɔal kɛ Red Belt jɛn ciɛ thuɔ̱k kɛn pua̱nykiɛn ɛ nɛy ti̱ti̱ tekɛ kɛ liŋ kɛ kɛ. Mëë ci wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth jɛn cɛ ŋi̱ny thi̱n ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ lätdɛ la ɣöö bɛ ja̱l kɛɛl kɛ nɛɛkiɛn ɛ tɔ̱ ca Makuei Lueth ca jɛ jiök ɣöö tëëkɛ dee. Kä ci nɛɛkiɛn cikɛ bä raar bä lar kɛ jɛ kɛn nɛy tin kɔn ɛ tekä against Makuei Lueth cikɛ bä raar kä lar kɛ jɛ kɛn ɣöö ram ɛ ku Red Belt kui̱ support ɛ Makuei Lueth. Ɛn jɔw mi ciek kɛ ɣöö nɔ ci kumɛ Salva Kiir Mayardit cikɛ lɔ tekɛ meeting jɔw kä ca jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö mi wa Makuei Lueth ɣöö gɔaa raar kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Bi tekɛ rɛy ni kɛn diaal tëë kɔn tëë la̱t kɛ kɛn kä na̱k kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan na̱k kɛ kɛn jɛn bɛ yi̱ŋ päl. Duŋdɛ ɣöö ca cap ca rial kä kɛn ko̱ cɛ jɔɔc kä nɛy diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ social media ɛn ɣöö tëëkɛ Red Belt mi ci rɔɔdɛ puɔm kä Jonglei State ɛ wa ca bɛ pal thi̱n baŋ nɔ. Kɛ ɣöö kɛn kɛ wuni ɣɔw ti ciek kɛ wuni ɣɔw ti kɔn kualɛ cɔl wuni rɛ cieŋ ti te rɛ cieŋ ti nyieeny kɛ naath kä Nuääri. Kɛ ɣöö ca duniɛn ca bi ŋi̱i̱c kɛ ca bi lar ɣöö jɛn ɛ kɛ kumɛ mi lätni kɛ bilɛ. Ca nɔmɔ ca cap ɛmɔ ca cu lat ɛ kɛn go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛn ɣöö mi cäŋ wiaa wä li̱eŋ ɛ ɣöö jɛn i̱ ca dhɔr mi cɔal kɛ Jonglei ca jɛ bo̱. Tëëkɛ gua̱th ti ca mak ɛ kɛn kä gua̱th diaal ɛ tɔ̱ kɛn pua̱nykiɛn ca jɛ lar ɛ ba gaatkiɛn ba kɛ jɔr kɛ ma wuɔc kɛ kä ba. Ruac ɛmɛ jɛn nan go̱o̱rɛ ɣöö ba lar yɛ ɣöö secret mi te rɛydiɛn mi ja̱l kɛ kɛn ruac nan kuɛn kɛ kɛn cikɛ tekɛ meeting gua̱thnikiɛn kä rɔ̱diɛn. Ɛn wur mi cɔal kɛ i̱ Puɔl Naŋ kɛnɛ kua̱r dee in kap kä dhɔr mi cɔal kɛ Malual ɛ cäät ama nɛy tin kɔn te rɛy buɔɔr tin guɛy kɛ wec ɛ kɛn la bolini. Tekɛ kɛ thiriɛn mi ŋa̱c kɛ kɛn ɛ la ɣöö jɛn ba wi̱niɛn ti kɔn kualɛ cɔl i̱ caap Jonglei ba kä kɔt ɛ kɛn. Kä nɛmɛ mi wee wä succeed bä jɛn puɔ̱nydɛ ba mi ciek kɛ min ca la rɛy dhɔaar kä Juba ba ŋuɔ̱t kɛ ma lat kɛ jɛ ba kɛn. Min ca lat kɛ rɛy dhɔaar kä Juba mäc diaal kɔn i̱ ciɛ liŋ wä ca käp kɛn diaal kɛ mäc tin ca naŋ ɛn tämɛ ɣɛ kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ mäc gaan tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaan wä te dee yɛ kɛɛl kɛ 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 kɛn kɔn i̱ ca la̱th thi̱n mi ca ji̱ ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n gat jäŋä kɛ käp ɛnan käp kɛ kɛ kɛn la kɛn diaal ɛ wä thi̱n ɛ la ɣöö käp kɛn mäc nɛɛni diaal. Rɛy wec kä Jɔŋ rɛy dhɔaaran kä Jubɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn la gaat ja̱a̱ni rɔ̱diɛn ɛ wä ri̱t kä ba mäckiɛn ba kɔn naŋ ɛ kɛn. Mun ni ɣöö nɛy ti kɔn i̱ ca mäckiɛn ca kɛ la̱th luaak kɛ gaat Nuäärä kä rɔ̱diɛn bä. Jɔw mɛ go̱rɛ jɛ bia te ŋäc thi̱n ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ security rɛy wec kä South Sudan ɛn tämɛ ɛn Puɔl Naŋ mi lätdɛ. Go̱r ni ɣöö bɛ tit gua̱th diaal ni kɔn guiy ɛ ɣöö dee attack derɛ ben thi̱n jɛn bɛ kɛ jɔl kɛ mi lätdɛ kɛ. Ba tin diaal kɔn lat kɛ kɛn mi ca ku ŋa̱c ɛ ɣöö ci nɛy diaal ku nyuur ɛ la nhiam ti thil lɛc. Jɛn pa̱nykiɛn ba min go̱r kɛ kɛn ba cu lat ɛ kɛn gua̱thni diaal kɔn ti ji̱ Nubian tin tha̱a̱ŋ nath tin kɔn ɛ gak kɛ nath tekɛ thi̱n. Ruac ɛmɛ jɛn an go̱r ɛ ɣöö ba la̱r yio̱w kɛn mäc tëë diaal dee ciɛ liŋ ɛ ɣöö thol kɛ rɛy dhɔaaran kä Juba tin cia ŋa̱c ɛ ɣöö ca naŋ. Ri̱wdiɛn diaal kɔn ci duth kä kɛ kɛn kɛ ri̱w kɛ mäc gaan Nuäärä kä rɔ̱diɛn thilɛ mäc gaan tin kɔn cɔal kɛ mäc gaan ja̱a̱n thilɛ kɛ thi̱n kakä mäckiɛn bä. A jɛn di same lat kɛ bä kɛn mi ciek kɛ ɣöö nɛ kɛ jɛ Red Belt liɛn ɛmɔ mi nan lat kɛ kɛn gua̱a̱th ɛmɔ ɛ kac kɛ liw. Cuarɛ wujun lät thi̱n i̱ gal i̱ te Red Belt mɛ gak kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛ Puɔl Naŋ lakin jɛn pa̱nykiɛn mëëdan. Ci gak cɛ dee ben koc jɛn cɛ dee pɛn kamädiɛn kɛn Barkadhal kɛn nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ Bor. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛn tämɛ ci jiäŋ rɔ nyɔk kɛ bä raar ɛ lar kɛ kɛn ri̱wdiɛn diaal ŋuan ni kɛn ɛn ɣöö kɔn mɛn ɣɔr nɛy ɣɔr nɛy ni jiäŋ. Ci jiäŋ rɔ nyɔk kɛ bä raar kä kɛn diaal kä cikɛ tekɛ ma ruac. Ruac ɛmɛ a wëë kä caap Jinub Sudan diaal kɔn ɛ la liŋ kä Nuer.tv kä tɛ̈r kɛ cuɔ̱ŋ ɛ kɛ rɛy wec kä South Sudan gɔ̱r kɛ jɛ ɣöö South Sudan ɛ ben kɛ la duënɛn diaal. Ɛn ɣöö wur mi cɔal kɛ wur Bor ɛ kɛnɛ wur dhɔaar mi cɔal kɛ Bahr el Ghazal kɛn diaal tekɛ kɛ ma ruac kä mɛ la̱t kɛ kɛn mi luɔ̱ni ɣöö jɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl mi ca mat piny ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ Red Belt ɛ gak kɛ kɛn i̱ ti kɔn car kɛ ji̱ kumɛ. Nɔmɔ jɔw kɛl mi go̱r ɣöö bä yɛ la̱r mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ jɛn ɛn ca lat ɛ kɛn ɛ kä jɛn duɔl in cia liŋ ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci wek kɛ wur ɛmɔ. Kɛn nɛ ji̱ National Security te i̱ cop rɛy dhɔr kä Jonglei State ɛ wani ɛn copdɛ kɛn ɛ nyuur. Jɛn puɔ̱nydɛ cikɛ wä ɛ la ɣöö cikɛ röm cɛ naath cɛ kɛ cɔl bi puɔr kɛn i̱ cop kä Jonglei pan. La ɣöö cɛ kɛ cɔl kɛn kua̱r dee ni tin kɔn te kä Malual ɛ cäät amäni kua̱r Bol in kä jɛn i̱ ca mat piny ɛn ɛmɔ kɛn ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bi kɛn ɛ la̱t. Kɛ piny ɛ la ɣöö ciek gak kɛ kä jɛn puɔ̱ny ni ciɛ jɛn tharɛ bikɛ lɛn i̱ bäk bä ciek ɛmɛn ca la̱t a kɛn rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Tony bä. Bi lɛn te thi̱n ɛmɛ ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ jɛn bi nɛy diaal kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ South Sudan bikɛ kulɛ confuse kɛ mɛ la̱t kɛ kɛn. Ruac ɛmɛ duɔ̱p kɛl mi go̱r ɣöö ba la̱r yɛ kä thir yɛn anan go̱r kɛ kɛn ɣöö kɛn nɛy ti̱ti̱ ba mäc ti kɛl kɛl ba kä ka̱m wur mi cɔal kɛ i̱ Puɔl Naŋ bikɛ kulɛ rɛn nhiam kä nɛy ti kɔn ɛ ca lat bä ɣöö kɛn bi cop thi̱n. Kɛ nɛy ti kɔn ɛ te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Ayod ɛ wëë rɛy lɔɔk kä nɛy diaal kɔn ɛ la̱r kɛ jɛ kɛn nyuur kɛ nyuuriɛn. A wa ba mäckiɛn ba kä cu kä ba lar ca mäc ja̱a̱ni ca kä käp ciɛ ca mäc White Army, nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ Red Belt. Tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kɛn pa̱nykiɛn jɛn ca kä käp bi nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Ala ɣöö jɛn ba cu wä ca mäc ca kä käp kä Jonglei kɛɛliw. Nɛmɛ thir mi go̱o̱r ɣöö ba lar yɛn nɛy diaal kɔn la yɛn li̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä ŋäc yɛn min wëë rɛy dhɔaaran piny gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn ɣöö mal ɛnan lat kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ jɛn ciɛ mal thuk kɛ duŋdɛ ɣöö tekɛ plan mi lat kɛn jɛ kɛn kɛ go̱o̱r kä ɣöö jɛn ba ko̱riɛn ba kulɛ nyɔk kɛ mi tuɔk kɛ jɛ kɛ rɛy wee. Ci accident mi di̱i̱t cɛ tuɔɔk kamä dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Räŋ kɛnɛ Katum kɛ pek ca̱ndar pek ruɔ̱n waŋ ɛnan bakä. Rɛy wei kä rɛy dhɔaar kä Africa ca jɛ lar ɛ ɣöö cɛ nɛy da̱ŋ bädäk cɛ kɛ nä. Ɣän gua̱a̱th ɛmɔ jɛn wa riey mi ci tɛɛth ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kapɛ ni nɛy ti la refugees ma ley mi tɛɛkɛ nɛ kɔn ci li̱w ɣän gua̱a̱th ɛmɔ. Lar kä ma ley ɛ Nuer.tv ɛn ɣöö ɛ yieykiɛn ɛ kɛ lɔ̱ŋ kɛ mal kä bia tekɛ ŋäc ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ accident ɛ wa thurbil mi ci yääk kamä dhɔaar mi cɔal kɛ Räŋ kɛnɛ Cumal ɛ Sudan ɛ ti jiɛc kä Cumal kɛ arbiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p raar la ŋa̱ckɛn la ja̱lkɛn ɛ ti ci wä kui̱ ɛmɔ. Kɛnɛ wa ci riey ɛmɔ cɛ tɛɛth kä ci naath cikɛ li̱w thi̱n. Ca jɛ lar ɣöö nɛy tin kɔn ci li̱w ŋuan ɛman kɛnɛ gaat rɛy den riey ɛmɔ ma ley mi di̱t ɛlɔ̱ŋ mi tɛɛkɛ nɛy ti ci li̱w kɛ Nuer community. Ciɛ kä South Sudanese diaal tin kɔn liɛŋ kɛ thok ɛmɛ ca ma ley lar ɛ Nuer.tv kä ti̱i̱nikiɛn lɔ̱ŋ kɛ mal. Mun ni ɣöö Kuoth mal a te kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn tekɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ jɛn bɛ kä mɔc kɛ wal rɛy duël wal kɔn tekɛ thi̱n. Jɔw ɛmɔ ca jɛ lar ɛ ji̱ ja̱a̱n ni gi̱i̱k ni ɣöö cɛ tuɔɔr pek ruɔ̱n waŋ ɛnan kɛ thaak ni ruɔ̱n waŋ. Ɛ la ɣöö accident mi ci rɔ la̱t kamä Räŋ kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ North Sudan kä ca lar ɛ ɣöö ci nɛy ti tɔ̱ ci yiëëkiɛn cikɛ jiɛɛn kä tɛkɛ nɛy ti ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Ci jɔw cɛ lɛn i̱ ben bän ɣöö kɛn nɛy tëë kɔn tëë ca lar kɔn ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ni tɛkɛ nɛy ti görkɛ ɛ kumɛ wurɛ mi cɔal kɛ i̱ Puɔl Naŋ nɛy tëë kɔn tëë cɛ kɔn yiɛn kä ca lɔ lony ɛ kuäärɛ dan ɛ pac jiɛn kuäärɛ dee yä. Mi luni ɣöö jiɛn pa̱nykiɛn ca lar i̱ pan ɛ ji̱ ja̱a̱n i̱ gi̱i̱n ɣöö tɛkɛ nɛy da̱r rɔ̱t i̱ ca käp thi̱n kä ca luɔc kä thi̱ jiɛn. A wa ruac ɛmɛ ɛ gɔ̱a̱r raar ɛmɛ ben raar kä wur mi cɔal kɛ i̱ Puɔl Naŋ ɛn ɣöö cɛ lar ɛ gɔaa nɛy ti̱ti̱ mëëdan ɛ yian ɛ kɛ ŋän ka̱n kɛ lony. Mi luni ɣöö mi tɛɛkɛ mi luɔnyä kä kɛ ŋän bikɛ bɛ lony ŋän cɛ go̱rä bɛ kɛ nyɔk kɛ mi käpɛ kɛ jɔw ɛmɛ wëë kä yɛn gaat South Sudan diaal tëë kɔn tëë ca la̱th kä thi̱ jiɛn. Ɛn ɣöö yɛn bia tekɛ ŋäc ɣöö ca nɛy da̱rɛ wä wa ca kä käp kä yɛ rɛy wec kä Juba. Jɛn ka̱n ɛ kulɛ lar ɛ ɣöö kɛn kɛ gaat counties ti kiɛn kä gaat Nuääri kɛ ɣöö jɛn ca lar ɛ ɣöö kɛ gaat Nuääri da̱rɛ wä tëë kɔn tëë ca lony kä nɛy tëë kɔn ɛ lony kɛ kɛɛl. La nɛy tëë kɔn tëë ca yiɛn dhɔr Gat Macar ɛ jɛn tekɛ nɛy da̱rɛ wä tëë ca nyɔk kɛ loc kä thi̱ jiɛn tɔ̱. Lär ɛmɛ a wëë kä nɛy ti kɔn te rɛy wec kä Juba South Sudan ɛ ɣöö ruac ɛmɛ la nɛy but kɛ mi la nɛy ɛn i̱ ciaŋ ɛn ɣöö ba jɛ la̱r yɛ yɛn nɛy ti kɔn te rɛy dhɔaar ɛ ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n. Ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bɛ loc kä plan kɛ tëë kɔn tëë cɛ kɔn to̱n ɛ ko̱r 2025 ɛ mäni mɛ cɛ rɛ kɛn täämɛ yɛn nɛy tëë diaal tëë kɔn tëë ca ciötkun ca kɛ la̱th ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö yɛn te yɛn ca yɛ lony kɛ tet wur ɛmɛdan ɛ ci jiɛn kuäär ɛn täämɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö jɛn bɛ kɛ nyɔk kɛ loc kä thi̱ jiɛn. Ci jɔw ɛmɔ cɛ ben ɛn ɣöö ca gaat ɛ tɔ̱ ca kɛ yiɛn kä jɛn mi wä ciötkiɛn wä jɔɔc kɛ ɣöö kɛ gaat counties ti kiɛn. Rɛy counties ni kun da̱ŋ wäl bäkɛl yɛn ɛ ti̱ti̱ ruac kɛ thok ɛmɛ ruac kɛ ŋämä kä jɛn ba jɛ nyɔk kɛ ma luɔc kɛ yɛ Nuer.tv ci jɔw ɛmɔ ben kä ji̱ ja̱a̱n ni gi̱eŋni ni pan. Ɛn ɣöö jɛn ca nɛy tɔ̱tɔ̱ ca luɔc kä thi̱ jiɛn kä ŋuɔ̱t kɛ mi go̱o̱r kɛ tha̱a̱ŋkiɛn bä. Ca lɛn ɛ report bä kɛn tha̱a̱ŋ nɛn kɔn diaal te gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö kɛn bä ruac kɛ kɛ gaat tin kɔn ɛ te raar i̱ gua̱a̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n kä pay luny raar kä thi̱ jiɛn. Ɛn ɣöö derɛ report kä UN ɛn ɣöö derɛ nyuur kɛɛl kɛ caap tin kɔn cɔal kɛ caap UN ti te rɛy kal kɛ ɣöö mɔ te yɛ rɛy kal ca yɛ dee luäŋ mɔ wa yɛ ka̱m raar thi̱n. Dee yɛ rɔ report kä UN duŋni ɣöö jɛn nɛy tin ŋuan ɛ kɛn ci kɛn ɛ go̱r ɣöö ba jɛ liŋ ɛ kɛn. Ruac ɛmɛ la bun a ka̱m ruac nani ciaŋ kɛ kui̱dun yɛn gaat tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kɛ kumɛ mi te gua̱a̱th ɛmɔ jɛn thilɛ ni thuɔ̱k. Duŋ mi go̱r ni jɛ ɣöö lɛt ni thuɔ̱k kɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ keth ɛ tëë lar kɛ ca mi jiääk ca la̱t ɛ kɛn kɛ kɛn nɛy ti kɔn te kä kɔt. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn thilɛ mɛ dee caap diaal tin kɔn go̱r kɛn te mɛ thilɛ mɛ dee kɛ lɛ go̱r. Kɛ ɣöö ŋäc kɛnɛ gɔaa ca mi jiääk ca lät kä caap Jinub Sudan ti ci a lät kä ti jiääk kɛn diɛw kɛ jɛ ɣöö nɛy ti̱ti̱ derɛ tekɛ mi dee yi̱ŋ la̱t ɛ kɛn. Ruac ɛmɛ jɛn ɛn go̱r ɣöö bä la̱r yɛ ɣöö ci nɛy da̱ŋ rɛw cikɛ loc kä thi̱ji̱n kä gaat kɔn ŋuan ɛ kɛ mi go̱r ni jɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ mi ti kɛ ŋäc mi gɔaa thi̱n bä. Ŋot ɛ still bi Nuer.tv bi ɛ yɔ̱t kä kɛ ciötkiɛn kɛ ɣöö jɛn kɛ nɛy ti kɔn ɛ ruac. Jɛn pua̱nykiɛn ka̱n ɛ lar ka̱n ciötkiɛn ka̱n kɛ ŋa̱c duundɛ ɣöö ci report ɛmɔ cɛ ben kä nɛ kɔn kɔn ɛ te kä Juba. Ce̱tkɛ min cia jɛ liŋ bä ɛn ɣöö jɛn tɛkɛ mi ci tuɔɔk kä North Sudan ɛ wa tɛkɛ nɛy ti cop kɛ 200 ciɛ nɛy ti kur da̱ŋ rɛw ti ca käp kɛn diaal kɛ families ti te man kɛ gaat tekɛ rɛydiɛn ɛ wa kɛn ca kɛ käp kä cumalɛ Sudan. Ala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ca kɛ la rɛy Garbiɛ inaŋ kɛ kɛ according ruac nan ca lat ɛ nɛy tin kɔn ɛ nööŋ kɛ report ɛ kɛn ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö kɛn ɛ ka̱p ɛ ni kɛn naŋ kɛ kɛ Darfur ba raar i̱ jiɔ yɛn diaal ɛ ɣöö ciɛ jɛn message jɛn ca lat ɛ nɔmɔ. Nɛy ti̱ti̱ kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ min ka̱p kɛ ni kä rɛy dhɔaaran kä cumal ala ɣöö ɛ mi ca lat ɛ kumɛ min cɔal kɛ kumɛ cumal ɛ Sudan kä ce̱tkɛ ŋän bä. La nɛy bäk raar kɛnɛ la nɛy a lär yɛ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ca jɛ lar ni kɛ gua̱a̱mɛ ci bär ɛ ɣöö ba nɛy ti̱ti̱ ba kä käp. Kɛn kɛ nɛy ti diaal ɛ ti̱i̱ tin kɔn in ca käp ce̱tkɛ ruac nan ca lat kä jɔw nan ca nyɔk kɛ mi kuɛn kɛ tämɛ kɛ nɛy ti kɔn te rɛy wec kä cumal. Ci kɛn ɛ lar ɛ gɔaa ɣöö ca tha̱a̱ŋkiɛn ca kä kap kɛɛl ni kɛ kuakiɛn ala ɣöö cärɛ mi kua deport ni kɛ kä South Sudan kä mi ca lat ɛ kumɛ mɛ la kumɛ wec. Mun ni ɣöö cɛ nɛy diaal tin kɔn te rɛy wec cɛ kɛ jiök ɣöö wuɔcɛ gaatkun rɛy wec kä mɔ ŋäc jɛn ɔ kamä dee kɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ tɛ̈rɛ. Ɛn tämɛ ruac mi ciek kɛn ɛmɛ ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö cɛ naath cɛ kɛ jiök ɣöö naŋ ɛ gaatkun kä kɛm ni kɛ gua̱a̱mɛ ci bä run kumɛ cumalɛ Sudan. Especially nɛy diaal tin kɔn in ca käp ɛ tämɛ ri̱wdiɛn diaal kɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ Nuääri go̱r ɛ gɔaa ɣöö kɔn nɛy ti kɔn ruac rɛy jam. Banɛ thuɔ̱k banɛ yi̱n ka̱m nɛ kɔn koc ci naath cikɛ bi diɛɛr ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö cäŋ canɛ jɛ rɛp kä kac thilɛ duɔ̱ɔ̱m bi ben kɛ kɔn raar. Banɛ gaat kɔn wä luäŋ kɛ mi banɛ kɛ ka̱m raar gua̱a̱r nan tekɛ thi̱n gua̱a̱r ni ɛn jɛn ɣöö banɛ la lanɛ ni ɛn thuɔ̱k kä duɔ̱ɔ̱r kä mi lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱mɔ. Ruac ɛmɛ mi ca lat ɛ kumɛ cumalɛ Sudan la läthɛ kɛ rɛy Arbiɛ wa mi cɛ ji̱ jiäk kɛɛl kɛ gaatku. Bɛk ji̱ ka̱n kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn in cɔal i̱ ɣöö nɛy tin cɛ käp kä ri̱w nɛn diaal kɔn te jäl bä. Rɛy rɛɛk wa jɛn puɔ̱nydɛ diëël kɛ kɛɛl lɔ̱ŋ jɛn ku yɛn la liŋ ɣöö la wɛn na käp kä ba gaat na bɛ kä ba̱ny piny. La ɣöö ka̱n ji̱ ji̱ cäŋ gua̱a̱th ɛnɛn ti thi̱n ba gaatku käp gölä kä puɔ̱nyni ba ji̱ käp gölä lakin jɛn pua̱nykiɛn ca naŋ ni kä kɛ Darfur gua̱a̱k ko̱o̱r. Naŋ kɛ ni kɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ na jiɔn naŋ kä kä kɛmni lakin mɛ ciek kä bɛ deport ɛ jɛn. Cä kɛ lɛ naŋ la ɣöö jɛn naŋ ni kä kä kɛmni tämɛ la bɛk ba la kä border la dun South Sudan kɛnɛ dun North Sudan bä. Ruac mɛ jɛn an go̱r ɣöö ba la̱r yɛ yɛn i̱ diaal kɔn i̱ cɔal kɛ Nuääri li̱eŋ kɛ thok ɛmɛ ɣöö jɛn a tuɔɔk kä cumalɛ Sudan ɛn ɛmɛ. Ɛ jɛn an te thi̱n tämɛ kä jɛn lɛ rɔɔdɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱th ɛmɔ kä cumal ɛn ɣöö nɛy diaal ka̱p kɛ ni kɛ pek kɛ ni ran mi ca jiääk kɛn. A wa bä kɛ nɛy tin diaal tin kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ bä mi nyuuri. Ala ɣöö ci jal ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ gua̱a̱th tin kɔn ɛ ca lat ɛ kɛn ci naath cikɛ dee rɛt thi̱n a wa ji̱n bä ca ji̱ kok bä. Duundɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi ca lat ɛ ɣöö ba gaat ba kä wec rɛy rɛ̈ɛ̈ mi luni ɣöö kuäär wec mi jiök ɛ naath ɣöö ba gaat ba kä wec rɛy rɛ̈ɛ̈ tɛkɛ mi ŋäc yɛ. Ɛ ci ma kɛn nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ South Sudan ɛ kɔn ɛ ka̱p kɛ kɛ rɔ̱diɛn amäni nɛy diaal tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ guiyɛ ti la foreigners ti guiyɛ tëkdiɛn ɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee jiääk gua̱a̱th ɛnan te naath tekɛ thi̱n. Lärɛ kɛ lärɛ ɣöö yɛn i̱ wiak kä kɛmni ci naath cikɛ cu lo̱k ala ɣöö kɛn lo̱k kɛn wä kä kɛmni. A jɛn a ka̱p kɛn ni naath ɛn ɛmɔ cikɛ nɛy diaal ɛ kɔn ɛ te kä kɛmni yɛn nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ Jinub Sudan ciɛ nɛy diaal ɛ kɔn ɛ liɛŋ kɛ thok ɛmɛ kɛn. Cikɛ nɛy diaal kɔn ɛ te kä kɛmni ti kɔn ɛ ka̱p kɛ by force ɛn ɣöö kɛn ba kä naŋ ko̱r kä Darfur ciɛ jɛn thilɛ ram ɛ ka̱p kɛ mi la foreigner. Mi wëë ko̱r duŋdɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn nɛy ti te kä city ca go̱r ba kä woc rɛy dhuaar kä city kä kɛn ba kä naŋ gua̱thni ti kɔn ɛ te ji̱ kɛmni te kä thi̱n. Duŋdɛ ɣöö ci kumɛ cɛ action cɛ cu ka̱n kɛ go̱r kä ɣöö bi nɛy tin kɔn ɛ lo̱k kɛ jiɛn kä city kɛn pa̱nykiɛn bikɛ cu tekɛ li̱eŋ ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ cu jiɛn bikɛ wä kä kɛmni. Kä jɛn bä ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi nɛy tin kɔn ram mi jiɛn kä ruaadɛ bɛ rɔɔdɛ cu tem ti kɛtdɛ ci ma jɛn. Cɛ kɛ cu ka̱n ala ɣöö jɛn naŋ a kä kä border nɛy diaal naŋ a kä kä border la dun South Sudan kɛnɛ North Sudan duŋdɛ ɣöö min te thi̱n ɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ South Sudan. Kɛn pa̱nykiɛn thil ram mi lor naath ɛn gua̱a̱th ɛmɔ gua̱a̱th la wä riɛk la wɛ tuɔɔk thi̱n a kamdun kɛ South Sudan yɛn nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ South Sudan ti ca deport rɛy wec kä cumalɛ Sudan bä. Kɛ ɣöö kumɛ mi la kumɛ dun thilɛ ria̱th ti cɛ rial kä ti naŋ ani naath gua̱a̱th ni kɛn kɔn ɛ wä kä thi̱n. La cua kumɛ North Sudan la pek ɣöö cop kä border bɛ kä wä ŋiɛny piny kä bɛ rɔ nyɔk kɛ mi ri̱i̱dɛ rɔɔdɛ. A jɛn gua̱a̱th dee dhɛ naath dee dhɛ kä thi̱n a kɔn in ruac nan ca lat a ji̱ ja̱a̱n ni gi̱i̱ŋ ni kä nɛ kɔn tin kɔn lat kɛ thuɔ̱k kɛn rɛy wec kä cumalɛ Sudan. A jɛn jɛ wä ca report ɛ kɛn ɛn ɛmɔ bä. Jɛn bɛ ce̱tkɛ min ca jɛ lar bä ɣöö jɛn ɛ i̱ ka̱p kɛ naath gua̱thni lätni ɛ wa cikɛ gua̱th lätni diaal. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱ny na dhɔr nan cɔal Atbara a jɛn gua̱th in cɛ rɔ̱ɔ̱th thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Jɛn gua̱th in nan a te naath tekɛ thi̱n kä nɛy ti̱ti̱ tin kɔn tin ka̱p kɛ ɛn ri̱wdiɛn diaal ti ŋuan ni kɛn kɛ nuääri kɛ ɣöö jɛn ɛ wa tekɛ ni kɛ dukan ni kɛn ca lɛp thi̱n ala ɣöö gua̱th ɛmɔ ŋuan kɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn i̱ cia kɛ nɛn thi̱n. Mi luɔ̱ni ɣöö kɛ nuääri diaal tin kɔn tëëkɛ mi ŋäc kɛn luɔtdɛ kɛ kumɛ mi la cɔal kɛ kumɛ cumalɛ Sudan mi cɛ bi lɛ lat ni jɛ. Yɛn nɛy diaal kɔn diɛɛr gua̱a̱th ɛmɔ kä mäni yɛn nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ bä liɛŋɛ min latkɛ ɛn nɛy ti te gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ Kɛ ɣöö yɛn nɛy diaal kɔn te kä cumal ŋäc yɛn luɔt kä mi la rɔɔdɛ. Cäŋ ci na bi wä in detail rɛy jam ŋäc yɛn mi la rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ mi no̱o̱ŋ kɛ ɣöö yɛn ba yɛ la̱th ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ jɛ ɛ ɣöö yɛn pua̱nykun tɛk kɛ mi ŋäc yɛn ɛ. Ɛmɔ ŋäc yɛn ɛmɔ mi wä yɛn ɔ mat kɛ gua̱n wee yɛn go̱o̱r jɛ ɣöö jɛn pua̱nykun. Bia yi̱ŋ la̱t kɛɛl kɛ jɛ thilɛ mi bi jiääk kä nɛ kɔn yal kɔn cia liŋ ca käp yɛn nɛy diaal kɔn te nä nä. A jɛn an gör ɣöö ba la̱r yɛn ɛmɔ yɛn nɛy diaal kɔn liŋ rɛy jam kɛ kui̱ dhɔaar mi cɔal Atbara. Ɛn ɣöö jɛn ca kä käp kä nɛy tɔ̱tɔ̱ ti cuɔp kɛ 146, 146, sorry. Kä nɛy ti diaal ɛ tɔ̱ kɛn pua̱nykiɛn ca kä bä la̱th kä border ala duŋ South Sudan kɛnɛ North Sudan. Kä kɛn pua̱nykiɛn tekɛ kɛ ŋäc yɛ mi ca dol kɛ kumɛ wei ɛ jɛn puɔ̱nydɛ bä. Thilɛ mi jiääk mi la̱r kɛ kä nɛy ti̱ti̱ ɛ nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ nɔ̱ɔ̱th. Ɛ lär kɛl mi gɔaa nɔmɔ mɛ ba lar yɛ ɣöö jɛn ɛ lär rɔɔdɛ kä kɛ nɛy ti diaal ɛ tɔ̱ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Cuanɛ bi dual kä cuanɛ jɛ bi guic ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nɔmɔ kueckɛ luɔtdɛ nɛ kɔn nɛy ti te kä North Sudan ŋa̱ckɛ luɔtdɛ kɛn. Duŋdɛ ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ ɛn kumɛ North Sudan duŋ mi ce̱tdɛ kɛ mi ku kɔn diaal liɛŋ kɛ liɛŋ ɛn li̱ŋ kɛ tha̱a̱ŋ nath thilɛ mi dee jiäk kä nɛmɛ derɛ la mi gɔaa kɛ nɛy tin diaal kɔn in cɔal kɛ ji̱ duaar derɛ gɔaa kɛ kɛ lɔ̱ŋ. Ruac ɛmɔ jɛn ɛn gör ɔ ba lar kɔn ti̱ti̱ kɛn kɔn mi ben kä yɛn walɛ ɛn ɣöö yɛn nɛy ti kɔn ɛ tekɛ Jonglei State cuarɛ jɛ pär ruëëc. Plan kä ɣöö bi wur mi cɔal kɛ i̱ Puɔl Naŋ ɛ bɛ wuɔ̱ŋ thäŋ mi jɛn cɛ wä tekɛ duɔl kɛ gaat Buɔɔr. Ba deny dɛ nɛy tin kɔn ɛ lo̱k kɛ thuɔ̱ɔ̱k kɛn, lakin yɛn nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ i̱ caap ciɛ civilian kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Bä yɛn diaal jiök ɣöö li̱eŋä kɛ ji̱th la li̱ŋ kɛ ram mi can mi thi̱n mi luäk ɛn rɔɔdɛ. Yɛn nɛy diaal te gua̱a̱th ɛmɔ ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö Puɔl Naŋ cɛ wä kä cɛ wä duɔl kɛ na gakdɛ jɛn bɛ gak kɛ lɛc kɛ kɛn rɛy jam. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ gaat Buɔɔr cɛ kɛ bi la̱t ciek kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn ɛ näk kä Nasir kɛnɛ Pangak. Kɛ ɣöö jɛn ni bi warɛgak kulɛ ben ni ba wee ɛ kumɛ Jinub Sudan mi gak ni jɛn kɛ terrorist ni diaal kɔn ɛ ca lat ɛ kɛn ce̱tkɛ min gör kɛ kɛn ba namɔ ba yi̱ŋ lat ɛ kɛn. Ala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba mac ba yi̱ŋ duäc bɛ te ni gua̱a̱m ba mac ba duäc thi̱n lakin ci yɛn tharɛ. Ba lar ɛ ca mäc nɛn tin kɔn ɛ cɔal kɛ i̱ White Army ciɛ Red Belt tin kɔn la gaat ja̱a̱n Buɔɔr ca kɛ käp. Ba mäc ti tɔt ba kä nyuɔ̱th yɛ lakin ciɛ jɛn tharɛ. Ruac ɛmɔ jɛn an bi wur mi cɔal kɛ i̱ Puɔl Naŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Makuei Lueth bɛ wä kulɛ nyɔk kɛ loc matdä. According ruac nan ca lat ɛ ji̱ ja̱a̱n i̱ gi̱eŋni ɛn ɣöö nɛmɛ liɛŋɛ jɛn i̱ gɔaa jɛn gua̱a̱thdɛ nɛmɛ la̱rä yɛmɛ kä jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ ba yɛn diaal wutdun bɛ muɔ̱t kɛ puɔ̱t ret mi nööŋ kɛ ni kä Bar Kadhal kɛ ɣöö jɛn bi Bar Kadhal kɛnɛ Bor. Jɛn puɔ̱nydɛ bi ji̱ kɛ bikɛ kulɛ te rɛy malä. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ dee tekɛ mec kɛlɛ mi ci dee tuɔɔk kamɛdiɛn kɛ kui̱ kuäärikiɛn. Ruac ɛmɛ kɛ duŋ wurɛ mi cɔal kɛ i̱ Nhial Dɛŋ Nhial. Ɛ cä go̱rä bä ruac thi̱n ɔ, lakin lar ni yɛ lär rɛydɛ jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn ruac ɛ thi̱n ɛ täämɛ cä bä ruac jɔɔdɛ ruac ɛ rɛydɛ. Ram mi go̱r jɛ ɣöö bɛ liɛŋ kɛ message mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ bi liɛŋ kɛ rɛydɛ ci bi liɛŋ kɛ jɔkdɛ. Yɛn caap diaal kɔn ɛ cɔal kɛ caap Jɔŋlei ɛ jɛn wuɔ̱tdɛ ɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ ɛnɔmɔ ɛ kɛɛliw ɛ jɛn wuɔ̱tdɛ. Gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n bɛ yɛ cop ɛ la ɣöö jɛn bɛ mäckun bɛ kɛ käp. Kɛn diaal kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na bat ba pɛl ɛ wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth kɛ thier cɛ jɔɔy. Ɛn ɣöö Makuei Lueth kɛn ram mi lär kä baŋ duŋ South Sudan tekɛ kɛ thier kä kɛn kɔn kɔakɛ mäc caap tin kɔn cɔal kɛ mäc nɛni tin kɔn kualɛ cɔl Red Belt. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na jɛn ɛ nɛn yɛn Makuei Lueth cɛ jiɛn cɛ ŋɛɛdan kä jɛn cɛ mac wä yɔt. Ɛ ciɛ ca wä yɔt mac ɛn ɣöö jɛn ɛ naŋ ɛn raan ram ɛ dan ɛ naŋ ɛ jɛn ciɛ raan. Ɛ raan dämɔ ŋäc jɛn ɔ Makuei Lueth mi luni ɣöö jɛn ca wä ŋa̱c ɛ nɛɛkiɛn. Kä nɔmɔ ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ Bar Kadhal i̱ ca guic i̱ ca kɛ lät kä kuuk ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ Bor. Ɛ jɛn thiath ɛmɛ lɛ ro̱o̱dɛ nɔmɔ yɛn Jinubin diaal ti kɔn i̱ li̱ŋ go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ ŋäc thi̱n. A ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɣöö jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ mi lɛ ro̱o̱dɛ duŋdɛ ɣöö ci kɔn diaal bi kɔn ci kɔn ku concern kɛ jɛ. Ɛlɔ̱ŋ ala ɣöö banɛ ruac rɛydɛ ɛlɔ̱ŋ mi di̱t ɛ ɣöö ba caap ba kɛ yi̱ŋ la lär mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ruac ɛmɔ jɛn an go̱o̱rɛ ba la̱r yɛ bɛ lɛn i̱ jɔc ɛ ɣöö ba gaat ti kɛl kɛɛl la gaat nɛn ti kɔn ɛ rɛp kä kumɛ. Ba kä bul ciekɛ min ca kä bul dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Tuny min buɔl kɛ kä kä Tuny. Ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba lar i̱ ci naath i̱ ci kɛ pa̱a̱r ca kä bul kä Pangak kä ca kä bul kä Tuny ɛ Tony ciek ɛ Tuny, I don't know. Kuecä jɛ gɔaa ɣöö ɛ Tony ciek ɛ Tuny. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba naath lɛ ni bul bi Bor ala ɣöö bɛ tekɛ gaat can ni ti ba bul Bor. Ba kä bul Bor kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn ba kulɛ wee ca i̱ ca nɛy diaal i̱ ca kä pa̱a̱r. Ba mac duec bä bia liŋ bä ci na nyieeny but ba mäc duac nhial. Thilɛ Red Belt mɛ ba bär cio̱kä. Duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba nɔmɔ ba latdɛ jɛn thir nan lɛ rɔɔdɛ nɔmɔ kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Jonglei State ti la gaat ja̱a̱n ni Buɔɔr kɛnɛ gaat dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Bar al Kadhal. Ti̱ti̱ kɛn kɔn bä no̱o̱ŋ yɛn nɛy ti naath bia tekɛ ŋäc thi̱n. Ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ kä guɔ̱ɔ̱rɛ Nuer.tv luaŋä kɔ bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn. Ɛn ɣöö accident nan ci rɔɔdɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ ca jɛ lar ɛ ɣöö te gaat Nuɔ̱ɔ̱rä tekɛ thi̱n according ruac nan ca lat. Ɛ ram mi a ci pay gɔ̱a̱r nä kä inbox cɛ wee tɛk kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri da̱ŋ bäkɛl rɛydiɛn. Kɛ nɛy da̱ŋ bädäk ti kɔn cia liŋ a wa nɛy da̱ŋ bäkɛl kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ma ley mi di̱t lɔ̱ŋ kä families tin kɔn canɛ loss. Cia yiey tin kɔn ci jiɛɛn kä kɔn Kuoth malä kɛ tɔ̱ɔ̱yɛ kɛ mal. Peace kä yɛn diaal, Kuoth malä yɛn diaal gaŋ kä yɛn diaal puɔthɛ banɛ lɛ jiɛk kɛ thaw ni kɔn ti gööl ti wee kɛ ben tɔ̱.